Ngunyan po, iyo an ikag-apat na Domingo nin ordinaryong panahon. Kaibakan sa tong mga intensyon, an misang ini idinudulot bilang pasasalamat asin marhay na salod ni RJ and Gaida sa kahagadan ni Noemi Rodriguez. Pasasalamat sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Richard Koo and family. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Linda Jose Sr., Lito, Asilita, Maria, sa kahagadan ni Nalos family, Nilda Albao, Noime Rodriguez, para sa kapahingaloan kan kalag ng All Souls, sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Richard Koo and family. Para sa espesyal na kahagadan sa conversion kan gabos na parakasala, sa kahagadan nin Anonymous. An banal na misa, iyo ang satong pinakahalangkaw na gawi nin pagsamba asin pamibi. Si Kristo mismo ang satong sakripisyo, asin siya mismo ang minadulot sa paagi kan ministeryo nin inordinarahan na padi. Kita tinipon nin Diyos sa atubang kan sa iyang altar, tanganing bilang banwaan din pagtubod, sabay kitang magpamiibi asin magsamba. Huli kan ekstraordinaryong kamugtakan niyato, kita po pinapakiulayan na mantang nasa laog kaining simbahan, magsulot ning face mask, dai magtaraid-taid, asin utubon ang protokol na pinapasunod kan parokya. Ang mga miyembros po kan Parish Ministry of Usherets, Greeters, and Collectors o St. Martha's Parish Youth Ministry, Kofradia, asin iba pang parish ministries, minatabang sa parokya sa pagtaonin giya sa tuya. Gibuhon po niya to na ang selebrasyon na ini, maging maninigo na pagsamba sa tong langit non na Ama, sa paagi kan sa iyang bugtong na aking Seso Kristo, asin huli kan Espiritu Santo. Ang mamamayo kan sa tong selebrasyon, iyo po si Reverendo Padre Domingo Florida, ang sa tong Kora Paroko. Matindog po ang gabos. Asin Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang tangani kita magin maninigo kaining banal na misa sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa pinapasalamatan ka. Huli ka na kulang mong kamurawayan. Kaheraki kami. Kan mga kasalan kan ginapan, ako aan sa mong pagkimahera, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, huli sa kapakumbabaan nin sa imong aki, binangon mo ang kinaban na nahulog sa kasalan. Lugod kami na tinubos mo sa kauripnaning kasalan, makaabot sa kapugmahan nin buhay na daing kasagkuran. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kayba mo asin nin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. An enot na babasahon, nagpapahayag na anhade madatong, nagpahiling nin tunay na kapakumbabaan,
bakong kaabaw-abawan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Ini ang sabi nin kagurangnan. Mag-ugma ka nin marhay o aking babae nin Siyon. Magkurahaw ka nin makusog o aking babae nin Jerusalem. Uya ang sa imong hadi minadatong sa imo. Siya mamurawayon asin madadaog, mapakumbaba asin mga ngabayo sa sarong asno. Sa sarong asno, ugbon na lalaki kan asno. Rarauton mo ang lunadan na hali sa Efraim, asin ang kabayong panlaban na hali sa Jerusalem. Asin ang ralaban sa iyang hahaliun, asin ang katuninungan sa iyang ipagbubuot sa mga banwaan. Siya magahadi puon sa dagat, sagkod sa dagat, puon sa salog, sagkod sa purok kandaga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag-uumawon ko ang sa imong ngaran, sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Pag-uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Madangog ako kung ano ang itataram ning Diyos na kagurangnan, katuninungan ang sa iyang itataram sa iyang banwaan. Ang sa iyang kaligtasan, andam para sa mga may takot sa iya, tanganing ang kamurawayan, magdanay sa satong banwaan. Pag-uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Pagkaherak asin pagkamaimbot, magkakahilingan, ang katanosan asin katuninungan, maghahadokan, ang pagkamaimbot, matubo gikan sa daga, ang katanosan, madungaw hali sa langit. Pag-uumawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Susog kisan Pablo, ang Espiritu ni Kristo dapat na mag-erok sa satuyang mga puso. Ang Espiritong ini, iyo ang mabangon sa to sa buhay na daing kasagkoran. Hinunyagon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa ngaran ni Kristo, katotoohan ang sinasabi ko. Daay ako nagpuputik, saksi ang sakong konsensya sa liwanag kan Espiritu Santo. Ini ang buot kong sabihon, kaniguan na gayo ang sakong kamunduan. Mayong patud ang sakong kasakitan, minamaut kong makondenar asin makasiklab ki Kristo. Kun huli ka ini matabangan ko ang sakong mga tugang, sakong mga kadugo, asin mga kalaman. Mga kapwa ako Israelita, sinda ginigibong mga aki, sa sainda itinao ang kamurawayan, asin mga tipan. Para sa inda ang tugon asin kulto. Yaon sa inda ang mga panuga. Gikan sa inda sa mga patriarka, gikan sa saindang laman asin dugo. Naarog sa gabos, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinapasabot sa to kan Ebanghelyo na nagmamawot na magsunod kay Jesus, kaipuhan na makanood sa iya sa pagpahiling nin sinserong pagpapakumbaba. Matindog po ang kabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Sa
kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog kisan Mateo. Pamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon, si Jesus nagsabi, pag umawon ka ama, kagurangnan nin langit asin daga, hulit at tinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong, asin may pakasabot, asin ipinahayag mo sa mga kasaraditan. Opo ama, pag umawon ka, hulit iyan sa imong pinagmarhay. An gabos itinaosako kan sakuyang ama, an ama sana ang nakakamidbid sa aki, asin an aki sana ang nakakamidbid sa ama, asin man an buot na pahayagan kan aki. Madya kamo sako, kamo gabos na napapagal, asin nagagabatan, hulita kamo sa kuyang tatawanan ning kapahingaloan. Pasano nindo ang sakuyang sakal, asin mag-adal kamo sako, hulita ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. Ang kapahingaloan, mapapasaindong mga kalag, hulit ang sakuyang mga sakal magian na pasanon, asin magian siring man ang sakuyang ipinapadara. Mga tugang, ang Ebanghelyo ni Kristo na satong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Igwa po ning sarong nagmomotorsiklo tapos na aksidente. Asin siya pigdaraduman sa hospital, asin nangyari na itong doktor na iyo ang nagsabat sa iya, taga Bisaya. Kaya sabi po kay itong pasyente, kay itong driver na na-aksidente, Doktor, makulugon pong maray. Grabe ang kulog. Sabi po kay itong doktor, o sige, injekta ka morphine, injekta ka, saksakan ta ka morphine. Sabi po da kay itong pasyente, ngaya dok, abang kulog, bako po ngayang morphine, dapat po ngaya less pain, pang less pain ang isaksak mo sako, bakong morphine. Mga tugang, ang Ebanghelyo niya tuungon yan, nagtataw sa satuya ning kaugmahan, nagtataw sa satuya ning konsolasyon. Kung may hiling niya to, ang Ebanghelyo igwas siya ning duwang parte. Ang enot, iyo ang pagtauning umaw ni Hesukristo sa saiyang langit no na ama, na kung sain, ipinahayag kan sa iyang langit no na ama, ang misteryo, kan pagkamuot ning Diyos sa mga kasaraditan. Sa Ingles, inaapod ini o pigtatranslate ining little ones. Asin ang ikaduwang parte, iyong imbitasyon ni Kristo na kita magdulok sa iya. Tatatawanan niya kita ning kapahingaloan. Kung ihilingon niya to, ano ang sikreto ning pagkakaigwa ning katuninongan, kapahingaloan? Itinatao sa satuya sa enot na parte. Na kung sain, sabi ni Kristo, paladan, huninhulita, pinagmaawot ning mahal na Diyos, na ipahayag an sa iyang kabutan, bako sa mga madudunong, bako sa mga may inadalan, kundi sa mga kasaraditan. Igdi pinapahiling ni Kristo na ang katuninongan, ang kapahingaloan, gabos para sa gabos. Gabos igwaning tsansa na kita magkaigwaning katuninongan. Gabos igwaning panahon na kita magkaigwaning kapahingaloan. Malangani, tampig tataong requirements ni Kristo, iyo na kita maging sadit. Kita maging mapakumbaba. Iyo po yun siguro ang dahilan kung taano ta sa Constitution kang Pilipinas, pwede ang gabos maging presidente. Mayo ning pigtaong qualification
na ika pwedeng maging presidente kang Pilipinas kung ika may masteral degree sana. O dawa nga ni ika college graduate. Ang pinagtaong requirement, basta tatao kang magbasa, tatao kang magsurat, tatao kang mag-intindi. Ninhulita ang gabos sa konstitusyon niya to, tinatauanan ning oportunidad na makapaglingkod. Ninhulita ang paglingkod, bako lang sa may inadalan, bako lang sa may halangkaw na pagkasabot, kundi ini para sa gabos na gustong maglingkod. Siring ang itinaong qualification kan sa tuyang kagurangnan sa mga kasaraditan. Kaya idita maiintindihan kung taano ta igwaning sarong santa na pinagdeklara na Doctor of the Church na huben mayong inadalan sa persona kan saruyang santa na inaapod sa Ingles na Saint Therese of the Child Jesus. Sarong simpleng monghang Carmelita, nagadan sa edad na 24 anyos, alagad ginibo siyang inaapod na santa asin Doctor of the Church. Ano man sana ang pinagsabi niya, ano man sana ang pinagsurat niya, ang pinagsurat sana, ang itinukdo sana ni Santa Teresa del Niño Jesus, iyon na kita mahiling niyato ang pangangaipo sa Diyos. Mahiling niyato, maipamati niyato ang pangangaipo niyato sa saiya, asin ang satuyang pagkamuot sa saiya. Kaya yun ang pinagsasabi ni Kristo, kamugabos na napapagal asin nagagabatan. Kadaklan na beses, grabe ang satuyang kapagalan lalo na ngunyan. Minsan, pagal na kitang magparadangog kang COVID-19. Pagal na kita na magparahalat kung si isay naman ang maiinfeksyonan, kung alin naman ang masunod na ilalockdown, ninhuli ka iniyong pagrikas na paglakop ka iniyong COVID-19. Grabe ang satuyang kapagalan. Kaya ang ebanghelyo niya tungon yan, nagtatao sa satuya ning konsolasyon. Magdulok kita kay Kristo, mamatayan niya to, nakaipuhan niya to ang Diyos sa siring na panahon na ini. Asin ang itinatao sa satuya ni Kristo, magian na sakal. Dahil niya sinabi na halion ang sakal, hahalion ang kasakitan, kundi ang sabi ni Kristo, pag siya kaibahan niya to, inaatubang niya to ang gabos, na ginigirumdum niya to, naigwa kita nin Diyos, ang gabos minagian, ang gabos nakakayanan. Ta sa panahon ngunyan, kun mayo ang Diyos, day niya to kakayanon, ang inaatubang niya tong mga kadipisilan sa panahon niya to ngunyan. Kaya mga tugang, ngunyan na Domingo, duwang bagay ang pinapasabot sa satuya. Magi kitang mapakumbaba, mamatayan niya to, nakaipuhan niya to ang Diyos sa satuyang pagkabuhay. Ikadua, di kita mag-alangan na magrani sa mahal na Diyos. Taan Diyos, susog sa ebanghelyo niya to ngunyan. Danay na gusto kita na tawanan ning kagianan. Asin ang kagianan, yaon sana sa iya makakamtan. Matindog kita sa pagpahayag kan satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Humunilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagkutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalaan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita sa satuyang mamumuto na Ama, na asin mag-arang kita sa iya, kan satuyang pangangaipo, asin kan satuyang simbahan. An satuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an gabos na paratubod kan simbahan, makasabot na sinda inaapod kan Diyos na magpalakop kan sa iyang kahadean nin katuninungan sa kinabaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, urog niya tong mapahalagahan ang pangapudan na magharubay kan marahay na bareta sa satuyang mga kataraid, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga paraoma na naglalapigot sa pag-uma, mawarasan nin marahay na panahon asin masaganang ani, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an mga naghihelang asin mga nasasakitan sa buhay, makasabot na ang Diyos nagmamakulog sa inda, huli kan pagmangno kan sa indang mga pamilya, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing an pagkamuot asin pakipagkatuod sa buhay kan mga gadan, mamurak sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming maugmang magdulok asin magsarig sa saimong pagkamuot asin pagmangno. Tanganing sa tahaw kan kadipisilan kan samuyang buhay, kami makakua ning kagianan asin katuninongan. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa pag-ako kan satuyang limos asin dulot nin pagkamuot. Huli ta Domingo, ang parokya nagahagad kan satong espesyal na pagtabang, magkakaigwa po nin duwang pagkolekta. An enot, sa pangangaipo kan parokya asen katekesis, an panduwa nagigibuhon, pakatapos kan komunyon, para po sa paghipno sa mga kakulangan, asin kinakaipuhan na repairs o facilities kan parokya. Day po kita obligado, ipinapamibi na kita magtao, hali sa satong puso asin karahayan. Asin kagtao, Rabo sa diri mo, kapinonan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan, gabos palaon mo. Mamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong dulot, magkanigong akoon nin Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, lugod malinigan kami kay ning atang na samong idinudulot sa saimong ngaran, asin matabangan kami sa pagkamit kan buhay na daing kasagkuran. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Makangalas-ngalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual.
Nahali sa kasalan, asin sakal kang kagadanan, inapod kami sa kamurawayan na ini. Nangunyan masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipinagbareta mi, minsan sain an mga kabagsikan mo. Ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangalas-ngalas mong liwanag. Kaya kay bakan mga angheles, asin arkangheles, kay bakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami, kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo
na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Patindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaong sa langit, ang panalon, ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyaring ang buot mo sa dagat, igsirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa huyanon nga, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Sirin na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa huyang. Asin aray kami ang narahasas mo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan,
Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesukristo. Ulita sa imo ang kalayaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa Hesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahati sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita kan tanda ning katuninongan. Kasalan at hinapan, kahirapi kami. Kordero ang Diyos na nagpapara ng mga kasalan at hinapan, kahirapi kami. Kordero ang Diyos na nagpapara ng mga kasalan at hinapan, awi kami ning katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita na inaalok sa bangkete kan satong paratubos. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtarang ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Uyan na sa mga kamot, na nabili pa sa kaipuhan,
namatean, ikapalan kagurangnan, an makakahipno, ikapalan kagurangnan, an makakapano, an panugang pamana, na hinihidaw, ninsa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan, sa pagsunod sa linakawan, pagpusugan sa kaluyahan, mautot sa imong kaotan, dawa ang gabos mawara, dawa ang gabos magbaya, pagmurog na mahalaga, ikapasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno, ikapalan kagurangan, ang makakapano, ang panugang pamahanap, na hinihigaw, minsa kuyang lukhang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno, ikapalan kagurangan, ang makakapano, ang panugang pamahanap, na hinihigaw, minsa kuyang lukhang puso. Minsa kuyang lukhang puso. Patindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, an kapanuanin buhay, asin kaligtasan, na inako mi huli kan dakulang balaog na ini, makapadanay lugod sa mo, sa pagtao sa imo ning kaumawan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Oratio Imperata, tumang sa paglakop kang COVID virus. Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo, sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa epidemya kan coronavirus, na naglalakop ngunyan as sinagdadaraning kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang, para sa mga tugang na naghihinguwa sa pag-adal kang hinalean, kan hiro asin paglakop kaining epidemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi manyamo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sinda nin bulong sa helang na dara kaining epidemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Tawan mo kami nin biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nagsasakit. Iniinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo,
Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. O banal na lalagon ni Jesus, Kay raki kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Sa kunyan po ang pagtapos, pagbendisyon kay ito nagsiselebrar kan sa indang birthday o anibersaryo sa kasal. Kunigwa po kita. Antabang yato yaon sa kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga, mamibi kita. Kagurangnan, kami bilang sarong banwaan, nagpapasalamat sa biyaya ning buhay na inako kan samong tugang. Bendisyoni, ampuna, asin siya danay na magdulok sa imo, tanganing padagos na magtalubo sa kabanalan asin pagkamuot. Iniiwaras mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Happy birthday po. Kita po nagpapasalamat sa satuyang ginagalangan na Mayor Nelson Ligacion, asin sa City Events Protocol and Public Information sa pagdara sa gabos kay niyong misa antisipada sa mga harong, lalong-lalo na igdiyo po sa parte kan sa tuyang parokya na naka-lockdown. So salamat po sa pag-live streaming kay niyong misa igdi sa tuyang parokya. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, bendisyon ng kamo ning Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin in Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdani kita sa pagtubod asin paggibong karahayan. Salamat sa Diyos. Marahay na banggi po. Lakaw sa mga nalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakok munyan. Ang tatarahamon na natango, ang pinapahay na nagpaso, ang